Arkadaşlar merhaba. 2 adet güncelleme ile karşınızdayım. Birincisi fark ettiğiniz üzere egzoz. Egzozda yeni bir değişiklik var. Egzoz taktık motora. Yani egzoz takmadık da aslında tapasını çıkardık. Tapasını çıkardık egzozun. O şekilde. İkincisi de şey üzerine. Diğeri de bu arada polis abiler var. Bizim plakamız biraz sıkıntılı. Birincisi egzoz. Diğeri de şey, kanal ismi. Kanal ismini değiştirdik. Benim için anlamı olan bir isim yaptım. Çok yorgunum. Kanalın ismi çok yorgunum. Benim için anlamı var. Yani bilmiyorum ama benim için güzel bir anlamı var. O yüzden bu şekilde bir değişim. Egzoz sesi çok iyi. Çok iyi. Çok hoşuma gidiyor yani. Ya aslında ben dün bir video çekmiştim ama silindi. Nasıl silindi? Şöyle bir sıkıntı oldu. Ben kırpıyordum şeyleri. Videoyu kırpıyordum güzel bir hale getirmek için. Bir şeyler oldu ve video silindi. Talihsiz bir olay. Böyle biraz şeyin farklarından bahsetmiştim. Şimdi benim bundan önceki motorum biliyorsunuz ki 600 arardı. 600 ararla MT7 arasındaki fark, yani YouTube'da falan aslında çok şey görmedim ben. Çok video göremedim faydalı. O yüzden onu ya aslında biraz mantıklı da olmaması, çünkü hani o iki motoru niye kıyaslasınlar? Kıyaslayacak insanların bir şey olması lazım. Donesi olması lazım elinde. O done bende var yani. İki motoru da kullandığım için böyle bir video çekmek istedim. Şimdi 600 arar 4 silindir. Benim yaşadığım şehir bayağı bir sıcak bir şehir. O yüzden çok fazla ısınacaktı. Ama hararetiyle uğraşmak istemedim açıkçası. Birincisi bu. 4 silindir sonuçta, 600 arar için konuşuyorum. Ama MT7 2 silindir ama alt devirleri çok güçlü. O istediğim torku bana verebilecek. Aynı zamanda yakıt açısından da tasarruflu. Sadece biraz alışmadım, yani motora biraz alışma süresi istiyor. Motora biraz alışmak gerekiyor. Hala yani teker vesaire yapılır. Ayak frenidir, carttır, curtturan kullanıyoruz da biraz yine de temkinli olmak gerekiyor. Öyle bodozlama girmemek gerekiyor. Bu şekilde. Motor vites 2'de gazla geliyor bu arada tekere. Şöyle bildiğiniz dümdüz tekere geliyor yani. Birinci vites zaten söylemiyorum bile. Üçüncü vitesle de gazla getiren var. Hani böyle gidonu şöyle çekip, ama ben debriyaj kullanıyorum yani. Debriyaj daha mantıklı geliyor bana. Çok güçlü motor. Yani çok memnunum. Ben de yani kullanalı 4-5 gün oldu ama motordan çok memnunum. 4'te falan da bu arada tekere çekiyorlar. Vites 4'te, hatta 5'te çekeni de gördüm. Tabi egzoz falan değiştiriyorlar çünkü egzozu biraz ağır. Ben şu an sadece tapasını çıkardım. Komple egzozu böyle headers'tan değişen var. Öyle headers'tan değişince daha hafif oluyor. Motor torku da zaten biliyorsunuz onlar performans odaklı. Daha net tekere geliyor. 4'te de zorlansa geliyor. Zorlansa geliyor. Ama dediğim gibi motora yabancı olduğum için çok zorlamak istemiyorum açıkçası. Ama 3'te çok rahat.
kararda 4 silindir olmuş. Gerçi 4 sıralı silindir. Yani 4'ü birden aktif olmuyor ama sıralı silindir litrede taş patlasın 10 kilometre yapıyordu. Hani 12 çok şey kullanırsan 13 olur. Ama onun ötesine çıkmıyordu yani. Ama MT-07'de öyle değil. MT-07 daha yakıtı da çok yormayacak bir motor. Hem de çok güçlü motor. Yani bana aynı zamanda 2 silindir olduğu için hani hararet açısından da çok şey yapmayacak, yormayacaktı beni. O yüzden MT-7 en mantıklı seçimdi. Ve yaptım da. Gayet de mutluyum. Tabii motorun birkaç güncellemeye ihtiyacı var. Onları da yapacağım. Tabii ben zincir, dişli seti falan onları komple değiştirdim. Yağdır, yağ tapasıdır falan ve hepsini değiştirdim yani. Çok fazla rüzgar alıyor. Yani motor rüzgar bayağı yiyorsunuz. Ama yani benim yaşadığım şehre göre bunun olması benim için avantaj yani dezavantaj değil. O yüzden ben çok mutluyum yani. O MT-7 aldığım için çok mutluyum. Ya alma sürecimde de bir arkadaşım kullanıyordu MT-7. Yani birkaç kere onunkini falan kullandım. Baktım ya çok güzeldi yani. Çok hoşuma gitti. Hem oturuşu daha rahat. Mesela şu an normal oturuşum sanki sandalyede oturmuşum gibi açıkçası hani naked oturuşu. Ama racing'de şöyle bir yatma durumları oluyor. O da bir süre sonra bel falan yoruyor. Yani, tabii ondan önemli birkaç şey daha var da. Genel olarak ben dediğim gibi memnunum yani. Mesela motorun limitlerini çok fazla zorlamak istemiyorum. Hani ne kadar biliyor olsam da, alışkın olsam da çok fazla limitlerini zorlamak istemiyorum. Hani sonuçta gerçekten motorda kaza yapan insanlar tecrübesiz insanlar olmuyor genelde. Çünkü tecrübesiz insanlar ne bileyim mesela şunun gibi az önce yaptığımız tekerler gibi hareketler yapmıyorlar yani gereksiz bir özgüven oluyor. İşte ben o özgüveni kırmaya çalışıyorum. Hani motor yap diyor ama ben duruyorum, yapmıyorum yani. Çünkü bir tık daha dikkatli olmak lazım ya, onu biliyorum yani. Bu şekilde dün de böyle güzel bir video çekmiştim. Ama silindi. Sonra şeyden bahsetmiştim, etkileşimden bahsetmiştim. Ya arkadaşlar etkileşim çok önemli. Yani ben böyle kendi kendine video çeken, işte sonra ne bileyim işte o öyle videolar çeken, kendi başına kafasına göre öyle videolar çekmek istemiyorum ben. Hani ben istiyorum ki böyle etkileşim içerisinde olduğum, ya işte abi şunun videosunu çek, şunun videosu daha da güzel olur ya da şu video ya da şunu açıklar mısın ya da işte şu nasıl oluyor gibi şeylerle hani böyle etkileşim içerisinde olunca bana daha güzel geliyor, daha video çekilmesine layık geliyor yani. Diğer türlü açıkçası kendimi böyle işte ya video çekeyim atayım kafasında değilim abi. Bir etkileşim olsun istiyorum ki zaten en başından beridir destekleyen insanlar var. Yani gerçekten onlar iyi ki varlar. Onlar iyi ki varlar. Hiç desteklerini esirgemediler benden. Ya onların ayrına biraz da yani açıkçası yapmıyorlar. Ben de hoşuma gidiyor da aynı zamanda ve yapıyorum yani. Ama dediğim gibi etkileşim önemli. Etkileşimden kastım yani aboneliktir. Onun dışında işte like'tır, yorumdur mesela. Yorumlar çok önemli. Mesela bir dahaki
dahaki videoyu hani en çok beğeni alan yorumun dediği şeyi yapalım. Yani mesela en çok diyorsa işte abi ben devirlerini merak ediyorum. Yani hangi devirde ne yapıyor falan bu, ya da sallıyorum herhangi başka bir motor olabilir. O motorla ilgili bir soru olabilir. Hararetle ilgili olabilir. Almak isteyen arkadaşlar olur. Mesela ne bileyim hani bir motoru satın, mesela ben bu motor 64 binde 2015 model MT7 64 binde ama gördüğünüz gibi kondisyonu canavar gibi. Mesela ben bunu alırken neye dikkat ettim? Nelere dikkat ettim de aldım? Nelerden kaçındım? Yani çünkü ben baktığım 15. MT'ydi, yani öyle söyleyeyim size. Yani öyle önüme gelen ilk MT'yi almadım, yoksa elimde kalırdı. O önemli. O çok önemli. Yani onunla ilgili olabilir. Merak ettiğiniz bir şey varsa onu çekeriz. Sorarız, soruştururuz, bir şeyler yaparız. Yani demek istediğim hani bir etkileşim içerisinde bunu yaparsak güzel olur. Hem sizin hoşunuza gider, dediğiniz olur. Hem benim hoşuma gider. Mantıklı bir etkileşim olur. Bu şekilde. Evet, bu şekilde derdimi anlatmak istedim. Ya da mesela şu virajlar falan. Hani yatırırken motoru neye dikkat etmeliyiz? Tabii ki bu MT7'de dediğim gibi hani daha tam devirlerine bile alışkın olmadığım için çok fazla yatırmıyorum motoru. Hani bir motora bir alışma süresi en az bir aydır bence. Hani alt limitlerini, üst limitlerini, her şeyini zorlarsınız. Motoru öyle öğrenirsiniz. Virajdayken motoru virajdayken ne kadar yapmaya meyilli, ya da virajdasınız, motoru yatırdınız, gazı verdiğinizde tepki ne olacaktır? Mesela bakın 5. viteste şöyle bir gaz tepkisine bakın Allah aşkına. Bunun gibi şeyler işte. Tabii ben inanıyorum yani. Gün geçtikçe mesela demin ayak frenine çat diye dokundum. Baktım fazla gidiyor. Ayak frenine çat hafif dokundum. Pat diye hemen indi önü. Ayak freni kullanmasını bilmeden teker yapmayın. Mesela bak, size bir örnek göstereyim. Bakın. Kaldırdım. Bilerek ayak frenine bastım. Bilerek ayak frenine bastım. Çat diye indi. Gaz verdiğim halde. Bunlar çok önemli. Bunu kullanmadan kesinlikle, yani hani nasıl yapacağız diye merak ediyorsanız alın motorun önünü kaldırın. Sonra bilerek arka freni çat diye böyle basın. İnsin. Kaldırın. Çat diye basın. İnsin. Kaldırın. indirin. Kaldırın. indirin. Belki 3 defa. Belki 1000 defa. Belki 10.000 defa yapacaksınız. Ama en azından kafanıza geçmez yani. Benim mesela hiç öyle bir olayım olmadı. Şu an demin gene dokundum. Baktım fazla geldi. Dokundum yani. Bunun gibi şeyler. Ama bilmeyen bir olsaydı, abi MT7 aldım, 700 cc motor, ne gaz veririm tekere gelir, çat diye kafana geçer. Tatsız olaylar yaşanır. Hevesin kırılır. Bunun gibi şeyler. Sağlığından olursun. Parandan olursun. Zamanından olursun. İşinden olursun. Bunun gibi şeyler çok önemli. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz, yani benim için şuraya kadar, mesela demin motor kaydı, arka teker kaydı, buraya kadar izlediyseniz merak ediyorum, acaba buraya kadar sıkılmadan izleyenler ne yazsın? Ne yazsın yorumlara bir şey yazsın. Yorumlara her zaman arkandayız yazsın. Her zaman arkandayız yazsın. Videoyu buraya kadar kesmeden, kırpmadan, ilerletmeden izleyen herhangi biri, kimse, o arkadaşım, kardeşim kimse şey yazsın. Hep yanındayız yazsın. Onun gibi bir şey işte. Demin ne dediysem. Hep yanındayız, hep arkandayız gibi. Bu şekilde anlatacaklarım bu kadardı. Böyle bir video çekmek istedim size açıkçası. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Elimden geldiğince size videolar çekeceğim dediğim gibi, ama etkileşim önemli. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.